Así de fácil, puedes crear efectos especiales usando solo tu voz con inteligencia artificial. Por ejemplo, un Ferrari. O incluso un jaguar. Unas naves espaciales peleando. Un caballo corriendo. Primero entra a esta página, selecciona de texto a efectos de sonido, sube tu video, dale las indicaciones del sonido que quieres generar y graba tu audio. Dale en generar y te generará 4 opciones. Decide la que más te guste y pónselo a tu video. Dale en descargar y listo. Así de fácil tendrás un efecto de audio profesional para tus redes sociales. Comenta efectos de sonido y te mando el link directo.